Diphu Govt College along charlibom riso ejang atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pinpur alo kapajirdam. Ahoi alam ke aputhak MAC Headsing Rongphar pen alamthe. KAWJ pen ahoi aputhak West Karbi Anglong DC aphan panongsi pinpur alo kapajirdam. Kardom kadokave KAT News kelang arat don aphan tame, pini Karbi Prime Time abirta along pen Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Jangmi niphai 21 arni Diphu Govt College along charlibom riso ejang atum pen prapjin pen Students Union election kapadoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pinpur alo kapajirdam. Diphu Govt College Students Union election lake aningkanvang ta padoponbom. Bonta pining abangke non puan ta padodelang. Election padodedet pen akimi Students Union atum college along avedet ajok, college along discipline heihui ta avedetlo puta charlibom riso ejang atum pen lamthe paklang. Lapen prapjin pen bangso Students Union election padoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pinpur alo kapajirponsi choningripo. College student ahin pen nangtum aphan nangkehang nangkok alamthe abangke lapu henlo, nelitum Diphu Government College along isi hini akesung kedamtang penang arni pen itum kachingthang nang lapen non puan ta itum labangso akesung kephobom aputhaksi itum nangkehang jasemet abangke Diphu Government College along kedamtang 2022 asengkan apharman DGC SUS body atum aphan ingvaisi non pining an 2023, mate ningkan 2023, Thangthang niphai 26 arni an abangke union body atum aphan dissolve lo. Laso pen aphi ke dak election padophit nangji apotlo jasemet nelitum kachinidam ateng pulo tangte Lyngdoh Commission si neli labangso college along nelitum aphrang meda adopt lo. Halaso ateng pulote labangso college along academic session start det pen chiklo rui throk pen rui nerkep angbongsi labangso election pado nangji apotlo lapen ke union less abangke dak ke avedet nangji pusi aron along toklo. Lasi bonsitame nelitum labangso alamthe pen nelitum principal aphan nelitum batai batai chingkidamlo, vice principal aphan chingkidamlo lapen all HOD atum aphan nelitum chingkidamlo. Seta alangtum nangpu abangke sarlang dolang pusi aphrang mena nangpubomlo. Amat nelitum ta inghongbomlo, de nelitum kacharlisi bisi important lang, nelitum kacharlisi kenangsot lang pusi inghongbomlo. Sitame nelitum kacharli aphan apor pinai pusi nelitum charli ta charlilo lapen sarlang ta pilo lapen non abangke exam jutlo. Lasi lalo exam jutdet aphi sitame nelitum chingkidam pen alangtum nangthanlo election abangke non ma padone lang lang pusi thanlo, lasi kopi pusi padone lang pusi nelitum labangso apherangke amei pen arjulongtung. Pini nelitum labangso aputhak nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Education Department EM sir Richard Tokbi sir aphan sitame itum kachiningri mate pinpur alo isi pajirdamlo, labangso college along union body avedet akesung non thepik tanglo, hala akesung abang jasemet abangke student atum isi dak ke Diphu Government College ke Karbi Anglong chot kali, lake Assam angdeng ta isi nongnam chethang klong college, lake isi thedung college. Halaso college along dak thang discipline ave pulote ma union less pulote lake itum therak meme binong. Lasi non jasemet akesung abangke student atum komane happen chilo pen college abang areret lo. Lapen ke jasemet lo charli ahin paphrang nangji pusi alangtum pulo, nelitum ta ning kroilo. Sitame class ni pinsi nelitum class pass course atum aphan pen chelo kado class ni pinsi exam patok retlo. Halai ke ento nelitum aphan kacharli aphan paphrang nangji pu aphan kemathaponlo ma. La kali mate. Lasi election itum kedo abangke sung kali lake. Lyngdoh Commission ateng pote nikep angbongsi latum code of conduct latum kadokave latum cholap nangji. Apor nikep aji pi, lasi nikep angbong meta campaign aphansi ni throksi ke damjuipo. Anke la pilo nomination pen chenglok scrutiny kadokave ke lake nithom aji. Lasi halaso along abangke teacher atum la-an apor kedam unji kali, la election committee atum abang ko-ansi bang pho throk ra dos latumsi apor damchoji, anpar abangke student code of conduct latum kadokave latum cholap nangji. Apor nikep aji pi, lasi nikep angbong meta campaign aphansi ni throksi ke damjuipo. Anke la pilo nomination pen chenglok scrutiny kadokave ke lake nithom aji. Lasi halaso along abangke teacher atum la-an apor kedam unji kali, la election committee atum abang ko-ansi bang pho throk ra dos latumsi apor damchoji, anpar abangke student atum akam. Lasi hala kesung kali. Lasi nelitum labangso pherangke amei pen mate labangso news channel ahin pensi nelitum choningriponlo je Diphu Government College principal non ke methang Karbi lo. Lasi alangtum aphan nelitum chibuji buji mone pu nelitum aphan nelitum akesung nangchini mone pusi nelitum kedamtang arni ta inghongbomlo. Lasonsi non an abangke apor litpik tanglo, lasi Diphu Government College along prapjin pen DGC SUS general election do nangpo, lapen jongsi alangtum kipu ateng, mo pen itum kachingki long ateng, alangtum kipu abangke academy akimi a-session klangsi election dopinpo pu jongsi alangtum laso atengsi klem pulote nelitum abangke chedon thekthe. Athema pulote la ningkan isi ke lake general election pavedet pulo tangte union body ke lake union body avedetpo, lake college ke lake therang mi akam lo. Kopine akesung dak non admission nanglepo. Union body ke lake student lapen parents atum representative ya administrative pen kachingkiji aphan. Lasi latum jongsi avedet pulote dak college along kopima admission pen chenglo kopima kesiksak do-i methang akhei aphan pen chenglo kadokave atum kachelang ning arpu thethedung pusi election nangpado serang nangpo pusi neli labangso apherangke amei pen kadokave aphan mate principal lapen education department EM lapen ke secretary baideo atum aphan lapen ke joint secretary sir atum aphan kadokave atum aphan neli choningri si neli lamthe ingtonikoklo, kardom. The information, she said that we have passed on the information to the authority, that is the Karbi Anglong Autonomous Council Education Department. So we came here to give a memorandum to our respected EM in charge, Sir Richard Tokbi, and Secretary Ma'am and Joint Secretary. As per the information we got from here, that they are planning not to hold the elections this month, because if they don't hold, then there will be huge problem for the students. Why? Because there are lots of problems, administrative level problems, whether it may be form fill up, whether it may be, like, what to say, admission process, or whether it may be, like, subject allocation. There are lots of problems. That's why, in order to deal with all this situation, the union body must be elected, because the union members and the union body, they are the voice and the representative of the students to the administration level of the college. Socheng constituency kaparlo Am-i arong along non hetjong Jamipo niphai 17, 2023 arni Meghalaya asor vangpak pen Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate nangphridaklo. Laso ajok non malom ahoi along kangsamjin atomon avedetlo. Pini adim aklong along local MAC Headsing Rongphar pen ajok adim aklong along kahumri padodam. Laso ahut pherangke atum angno alangli pen ajok adui ahoi aputhak lapen non kangsamjin atomon kedoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponbom aputhak alangli pen lamthe chepaklangpon. Lo, kedamtang tarik 8, dak Khanduli achomang atum aron re pen dak Langlongchor an vangsi Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate kapharangno aputhak neli ahin pen alanglitum aphan pinremlo, je lason asai langno abang klemkledet nangji. Athe tribal angbong ilitum monsam kedo aphansi ahoi along abangke aphrangsi kadokave rat mane matha pangching nangji. Lalo. Lapen ahoi alam abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum ning chethan ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang ma sitame kai matha pulo je Karbi Anglong alongle abang entry sitame bang aphan kepipedetji aphansi bor-i ponbomlo. Lapen kadokave tame ilitum dak Langhemphi arat le punoi, Khanduli arat le punoi ma dak kedo barim arong asar atum chini je ahoi abangke 1951 13 April ahut Survey of India atum pangdak-etlo. Lasi non abangke Khanduli achomang kadro, tangho Langhemphi asor kadro pule labangke lam kali. Athe labangke jongsi kenangsot do pulote Meghalaya sorkar lapen Assam sorkar angbong chingkipo, laso pensi kachingki along kopima hadak keklang halaso aputhak central government aphan pisi aro resurvey nangji pusitame klemthuji. Lasi dak abangke alangtum aron re pen dak vang pen anut anut aphan kethel ma kopine kapharangno pu abang labang chokche. Laso jutang abang alanglitum tame keklemkledetji aphansi neli choningrilo lapen ilitum dak Karbi Anglong arat abangke pini an tame neli ningthe ilitum kai ma tame paphrang phre je ahoi alam klang aling tame alanglitum pensi paphrang. Labang non het pali neli ningkan 78 aphrang sitame dak aphrang tame dolo nelitum Jaintia Student Union atum pen Jowai Orchid along tame lahei joint survey aputhak tame chingvailo. Tame halaso ta alanglitum abangsi pa-success detlo, ma alanglitum pensi ason pa-ongrut amatsi halaso tame chunchedetlo, lasi laso aputhak non abang ta puthot nangdothubom. Lasi laso aputhak permanent solution abang aphan neli itum a-CEM sir aphan tame choningri ponlo lapen laso aputhak prapjin pen kachingvai alam ta dolo, sitame non amat ke klardak alam abangke neli ta than thekthedetlo, sitame ahoi abangke labangke ilitum abangke kaprek jong nangnelo je Survey of India na la 1951 13 April ahut kapangdak halabang helo ilitum kejong thim ningke. Aro labang alanglitum ta chini. Lasi chinitang era aphi abangke klempo abangke lake kacharvo alam chalo. Jongsi kacharvo alam le klembom pote ilitum ta kreng apinang labang ilitum ta klem nangpo thek an abangke alam chalo. Karbi Anglong Women Justice Forum Tiripi Amei pen patirpi ponsi pini West Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan panongsi epak Pinpur alo pajirpon. Pinpur alo along alanglitum pen kapeklang pon ateng ke ajirding klui pen West Karbi Anglong lapen West Jaintia Hills District angbong longle alam kinang dover. Laso along Meghalaya anat pen ke kapaprang muchot, khidat kedo muchot ajok kilu kelongdet keboidet West Karbi Anglong arat aphan jakong horang pen danglok prekjam abidi pen sitame longle ke nangcherai bomlo. Lasi West Karbi Anglong alongle aphrang ateng kacherai kom thekji aphan adui ahoi along raikom saikhi aphai pabat nangji pusi kachiningri alamthe paklangpon. Pinpur alo pajirdet aphi song amephi Violet Beypi lapen chunbangpi Priscilla Terangpi atum am-i mate Langlongchor Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate along an kahumri padodam. Alanglitum haladak dam pen raikom asaikhi lapen haladak kedoklung Karbi Lo Charli Asong lapen tebok terai arat aphan chetong tekang. Laso aphi mephi Violet Beypi pen ajok pherangke atum angno lamthe chepaklangpon. Laso alam aphuthak abang ke ahoklo, 1990 pen 2000 aningkan angbong an ke halaso ke regional party lo, ASDC pusi pulo, halaso ke movement ingtang kringlo. Halaso ahutsi labangso non, laso ghotona kepho adim mate ansi pen kachibhong isai a-gate along abang ke halaso aningkan pen ke latum tereklo. Aphrang la border along masi dolo. Border konso adim ansi do nangji ma halaso abang dolo. Sitame aphi political alam pen apotsi kerem kehai alam vanglo, alangtum angbong kopine lahai dolo, amatsi ladak abang ke adha mate kam ibeng ansi klemchotlo. Halaso kam ibeng klemchot pen non aphi a-party atum abang ke angthun klemdun nangji pu abang avedetlo. Amatsi halaso abeng klemchot ajoine amatsi pini abang ke kaprek kaprek a-party le vang pusitame itum khei ahin pen mate itum alongri longpat ke cherai vek nangji, itum party alam le kethek kali pu abang mathathedet amatsi pini abang ke laso ghotona abang ke itum hala pen non anta me nangphobomlo. Lapen non itum puji abang ke Khanduli kedamtang ta la Khanduli abojar alamsi kada chibhong ive. Laso Khanduli abojar abang ke aphrang kachinidam ateng pulote haladak tax runglong, Karbi Anglong si tax ke kelonglo, Karbi Anglong athusi. Moholdar dolo, ja dolo. Setame non abang ke netum dak kedamtang chuning sitame itum nanghumri aphan vang dak. Itum dak arong arat atum pen kachini ateng pulote dak abang ke non ke tax ta rungre, moholdar ta ave, kevanthu non abang ke Langhemphi ansi vanthudet pusi netum pen birta longpon. Lasi lason pulote Khanduli abojar lo ba Khanduli abang ke pini arni chomang atum tame itum aphan netum adim pu kachekrong longlok abang ke Karbi Anglong asor aphan tame mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame itum ke pu memelo, mane din memelo. Kopi pusi laso abojar mate exact border adim along pi pusi initiative en-edet. Mathadam memelo lake abang ke. Chojordet ma nangtum ne ke ba Meghalaya asor aphan. Chojordet ma. Chojordet apotong latum vanglong haidet ma. Nangchesong haidet ma. Itum aphan nangkhamkhe haidet ma. Jongsi latum jongsi vangve pulote itum aphan ta bang ta ahima chechini pen vang haihedetji ma pusi netum abang mathadam. Lasi non abang ke kaike ma labangso ghotona dover abang ke, labang ke ladak ri tarlip pameka nangji lapen council atum tame rat aphan thandak nangji. Je la-an abang ke itum Karbi Anglong alongle ahok ma, mate itum Meghalaya asor aphansi pidetlo ma pu labang than paklardak nangji. La-anlo pulote ladak kedo arat atum tame lapen Karbi Anglong arat atum ta chinipo. Non lamthe kejai abang ke neli non mat ke ne theklongle lang aduve ta abang ke. Lapen dak nanghumri ne, nanghumri ne alam ta netum ta chinine lang sitame alangli netum birta kelong ateng pulote alangli angsong abang abang ke laso aphuthak la monsam aphuthak kacheki ta abang ke alangli chesiklo. Netum kachini ateng pulote, netum ta birta kelong ateng pulote. Lasi alangli labangso monsam permanent abang jongsi aphansi aning hanglo pulote me-ong chotlo. Alangli along netum tame ta arjap unai Karbi Anglong arat ta di. Tame alangli ala alam ningje chot pen akam klem kledet pulote itum arat abang kesung bomji. Lapen non ason akesung li ako pen abisi itum sunglang. Lasi la alangli non jakong do kosi adui ahoi abang ke alam akam abang pachokang en nangpo pusi alangliphan sitame netum abang non nangtum channel pen abang netum abang choningri ponlo. Lapen kesung apor ahut pangchot kelang chokche. Karbi Anglong arat akeja kethe keding atum ta. Kaike mesen me-et ahut tame border ahoi abang ke alangtum chelangpik nangji pusi nelitum abang mathadam. Lasi ladak local MC aphan sitame netum choningrilo, lapen local ladak ke Socheng pen Amreng daksi ladak ke chebhakdak mati di. Lasi Amreng abang ke EM ta dolo, lapen dak Socheng abang ke MAC chotlang. Lasi alanglitum sitame methang asai dopik angbong sitame non ason kesung ahut pen nanghumri pen vanglo pote ansi alangtum aphan ta kurvangthulo. Lapen laso along abang ke non alangtum chesongvek nangpo lake aporlo labang ke. Aporlo lasi alangtum chesong along jongsi netum ta arjap nang kadokave ta netum ta arjap ponpo. Border aphuthak ke. Dak party alam abang avelo, organization abang avelo, jati dhorom alam abang avelo dak abang ke. Itum adui ahoi along abang ke itum arjapvek nangpo labang ke. Halalo. Lasi la non nanglitum channel pen tame netum appeal lo, alanglitum tame prapjin pen adim nangklong kevang pen. Ladak rat aphan lapu pu angbong tame kacheparo-edetji aphan abang ke alangtum sai angdeng dengpon paprapjin nangpo pusi netum abang ke choningri ponlo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar ningkan 100 soselo. Sam Hanse arong arat atum non puan ta kemesen kejun alang avelang. 930 aningkan malom pen bangso arong senglo. Lapen pining an ningkan 100 soselo. Bonta kopi koson lone sorkar pen rat aphan kachingthur amo asai do-an ta Panjan ahavar along ke theklongle. Rong arat atum kechari kave apot ma mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum CEM, EM, MACs atum si nangkelang selet ma pusi chematha dam meme ason pusi hadak arat atum ningripo. Monit akai along hemtun kachoboche along hemrit gari motor echoi lok do-et sitame langle avete eson kapaphidun thupason. Pirthe ajat ason sitame lang kedo kenangsot apot bangso poriborton sorkar kechari atum ardi pipen Panjan ahavar Jal Jeevan Mission Scheme heihui asai dengpon asonte meparji puta hadak arat atum pen chiningripon. Athe sengkring ahut lang kekreng era ajok rong pen kilometer 3 anbak kehelo inglong an langso langmek angsi kachesok dam nangsetlo pusi lang kachesok dam nimarli atum pen kaningripon. Lang lo mani nanglitum kon? Oh, kejun alang lo. Dak ke Longku alang lo ma lagi soma ke kopi alang lo non nanglitum? Oh, kalang lo, Longku alang lo dak. Asina so ilo. Rong pen ko-an lo kahelo ke? Itum 3 kilometer ma doji. La atovar lason lo ma inglong arlok lapu karlu nanglok lo ma? Oh, lason lo, arnivang ta nasok ta. Oh. Rong along alangtum aphan ring well lason ave ma, pukhuri hai ave ma? Pukhuri heihui do sitame non ke thep-et titik asi. La barikha mate ne ke do he sitame non ke thep-et ma sidang si nangsok rong lo. Methang kachituk do sita thep-et titik. Te la anak hai lo ke lapu nampi namdur inglong ke kebi kethi pen lapu lok si nanglitum kesok sok lo ma? Oh, lapusi kesok sok iklo. Oh. Nanglitum labangso alangtruk mate alangso along don ko-an bak si nangchesok bom lo? Non nanglitum dang asok bom lake don 16 ne an do. Lasi hala kadokave ta lason lo sitame halatum abang ke hala along kaprek alangtruk si sok dam ikbom. Te ladak laso alangso along koson lo nanglitum kesok ik ke la tibuk pen tong sok lo ma, ma kopi pen lo sok pe laso alang? Itum la tibuk pen kesok no, la hardung pen si lapu sok chomchom si kesok sok. Lapu pute apor nang-oji bo nanglitum kesok ni hem kejun alang? Oh, apor nang-olo, mane kevang kedam ta heloving. Ako dak kesok ta nangsok phin no pusi itum sa apor ke nangkok tilo. Sorkar atum pen nanglitum aphan lang nangpiponpo ajat nangchak bang avelang, nanghumri bang ave ma? Oh, non ke nangchak bang avelang, nangchak lo aphrang nangchak bomlo sitame nangpipelang, nangle-elang. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. Nanglitum han an kachetong chedangji aphan theng lapen tangka kaduri lapuson do ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng Bus Stand, Bey Computer opposite of IS Office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long ikji. Aphrang ne la MDA ko bangke arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pra thek thek ping sini ho, non non ping. La thek si hini kethom na kong. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang ne. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri ik tame. Labangso alongthu lake Thenghong Hongthom vet penta han an chotun chodang iyun. Lasi prapjin pen humri dam-ik non Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 anumber along humri-ik non. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo phit puthot birta along vangthu-ik long. Hamren pen kilometer 20 kahelo Umjhera arong asarthe Tisso ahem abang pen akaprek atum an aphan ke longle phelang aron kapaso keprek jaka ajok ongdung amekar atum chingtang un-esi ahavar kaprek cheterek nangkoklo. Phisar phusar arni pen ove hini kethom kaboje tang atum aphan anta aron kapesopik ajok methang abiri bithung tharve jangphong kangchokling kedotang adim sitame che-o tekangsi badong ahavar an cheterek nangkoklo pusi kesung kephovek atum pen chethan. Tisso arong asar ahukum hithi royangbong do-an ahemtun ta cheterek thei nangchipu ahukum kipi kapesik ajok osomar chibuk hok nengsi methang ahem arit kachepri nang ajok penang akesung chetong nanglo pusi chethan. Lake hadak pen akesung, lake nelitum ke kheti-ok, chakuri bakuri le kedo atum ta kali, nelitum la non ove kimi atum an seta arphek choklempo, bahanso choklempo, la-an seta nelitum abor kangbra lo aphrang ke, la SDB Diben Tisso, lapen Edison Tisso, labang nelitum arong asar lo. Lasi nelitum aphan haladak pen kevang alamthe, nelitum kevangjui alamthe ke nelitum arphek ajur seta alanglitum nangdokhol detlo. Nelitum aphan chiri hini ni, chiri kep keklem thek atum seta, chiri hini anpar chelongle, ingko thengpi thengphrang, kacho-e kachosom anta alanglitum nangchis pithailo. Lasi nelitum ke chelong thekthedetlo, lasi nelitum ke kecho athai ave, kejun athai ave. Nelitum ke dak inglong aso ke, nelitum ke arphek lapen hanso helo nelitum ke, nelitum asakuri lo. Lasi nelitum Umchira apirthe ba Umchira asantar pen nelitum ke-un nangkok ke lapu helo alamthe. Lasi nelitum badong, bekang, badong asantar lapen bekang pra sanchomsi nelitum chiyukdunlo. Lasi non ladak nelitum akesung, lake nanglitum inquiry pamera, nelitum asomar atum ke phang arum ansi nelitum ja-e kehom ba kedo kethak kecho kejun akesung thepik. Lasi nelitum ke dak angtan badong pen Umchira dak seta asantar ke badong asantar lo. Lasi akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choningri parpiklo. Lasi nelitum akesung non ton khaton bat nangli nangrap nangpo asonsi nangliphan choningrilo. Nangraplo. Ben lapen kene badong asor abang ta nelitum aphan mesen pen nangdenglo. Lasi nelitum hadak pen nangchetereklo. Non ladak abangke badong apirthe lo. Lapen nelitum hadak pen kevang ahut nelitum aphan arnisi kedamtang Hukurbar lapen pini Hukurbar an abangke nelitum aphan nangpevang toilo, la hithi royangbong ladak nangcheterek thai un nangji pu. Hem kim rit kim kadokave pen nelitum ta choningridunlang. Apor nangpitha, pini hithi rui ni an bak puta kene nangkroikredetlo. Amatsi itum la pini an abangke dak nangle thai nangpo pusi itum aphan nangpachinilo. Amatsi itum idon pen banghini, lapen idon pen don, idon along pen don ni, lapen don thom lasonsi pachesik si non itum dak vanglo. Non mare asap so do, chiri isi ne pini do ta alangtum abangke ilonglelo, amatsi ita edetlo. Kadokave ke bang 12 do. Bang 12. Te non daksi vang thailo ma? Kevang ke daksi vang thailo. Oi, oi, oi. To nanglitum mate, non dak nivan do tang da? Dak kedo nithom. Nanglitum ladak kedo kesung koson lo ante? Kechongle junongle pen lo dak abangke. Pansi hem rit anta komatsi puansi dobom bomlo phang arum pe ne lasonsi hedi. Anke don pensi ihumvet ahem along pensi don thom don phli asonsi pechesik rong lo. Oh, hem kim hong thek lo. Di neke athek kache-edun ke chiri hini do. Voiphit tame la chiri hini ta nephan alongle nangsis pidetlo. Anke netum chek kacho-e, thengpi kacho, pithe piding apor anta non ke ot longle. Lapen non kedobom ahem along abang ta neli ke kheti do, anaros pine ke kheti che-e do bonta non dak kevangji ahut abangke erong ta nangtum pon longle pu. Itum aphan nangson sinai pu amatsi netum ta pan-o tekangkoklo. Lang ke nelitum sungpiklo pu lapot la, lapusi nelitum aphan lang abang nangrap parpik nangji. Lang abang dikdar pik anke lahai osomar bihek thek ta do. An kachinglu kachingthi ta nelitum sungpik pu abang. Ansi neli nangtum. Seng abang e pu hem pen chevan, hadak pen chevanpo. Ladak si chocholo. Tun rappet lo. Chotun rappet si chorappet. Dukan pen han vanpo lasi chorappet pu ja. Sok bom ke langhe tong tong sok dam ma, ma Langtuk lo, langtuk si sok damlo. Ko-an kahelo bak do? Penang an helo. Nang apar puni phureng so-er so-er le. Ante chinglu chingthi kejun? Chinglu chingthi ta helo ulo. Dak lo melang avedet de. Den arong ahavar nimarli atum chingrum ponsi Serdihun Catering Group pu amen irponsi adam asar pen chenglok kecho kejun ahin kiru kethai akenangsot kedo-an along kiru kethai dun pame thekji aphan pura Serdihun Catering Group amahang kapathek pon abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpali. Labangso Serdihun Catering Groups lake bang ingkoi nimarli atum ahin pensi ruthai ponpo pusi Serdihun Catering Groups amaiphi Benziring Tipi lapen Kongchun Bangpi Lucia Timungpi ahin pen pachini pon. Kardom, pini nelitum Serdihun a group pen mane catering pu kiru kethai nelitum dak Den arong pen seng ponlo. Pini si amahang pathek ponlang. Bang. Oi, bang ingkoi abangpi do, lasi nelitum nahok sitame nelitum kachibor-i pen klemdunpo. Laso akam kemesenji aphan si nelitum chibor-i pon riti lo, hem kedo pu ta non nelitum abangke ephrang sopta kethek repji aphan si nelitum laso akam chiklem pon pangcheng ponlo. Along tame lapen ke konama birthday sitame nelitum lam. Thedung thedung along sitame akenangsot nelitum aphan dopo ladak. Komatne ahemtun atum jongsi catering groups akenangsot pulote nelitum Serdihun Catering Groups aphan labangso number 7896769214 lapen 6900978110 along birta nangpale pon ikji aphan Serdihun Catering Groups ahin pen choningri pon. Howraghat along pini anerlo tet tet apor ahut inut thanbang barim lakh throksi atangka menmen vatpondet pusi nelitum apherangke Raju Kathar pen nelitum KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong along ta nonke kanghu kanghi dokai asai langno keklem atum unplup asonsi theklong. Pini Howraghat along anerlo tet tet apor ahut langhin pen inut athanbang barim pension atangka nangke-enji aphan Howraghat SBI along vanglo. Lapen pension atangka ta bank pen lakh throksi atangka enlo. Sei kachelang lapen ason ason asai aphan pusi laso atangka jarong arlo thapthotsi bank arlo pen hong an vanglo. Thanbang barim Krishna Kanta Das pen lamthe kelong ateng ke Howraghat Gogoi akulat athengno Pulsar NS 200 bike pen banghini atum tangka kedo ajarong nangthijoksi kapchilo. Laso aphrang nelining along lang inghan nang RCC laso abidi kanglim klemlo pusi kesung kepho athanbang barim ningri. কি হৈছিল আজি সমগ্ৰ ঘটনা? আজি মই বেংকৰ পৰা টকা 7 লাখ টকা উলিয়ালোঁ। হয়। কিন্তু মই বেংকত তাতকৈ অলপ মোৰ বেছি টকা লাগে বুলি কৈছিলোঁ। বোলে, "আপুনি 7 লাখহে পাব।" মোৰ অলপ মানে সমস্যা হৈছিলে, হাৰ্টৰ অপাৰেশ্যনৰ চেকআপ আৰু মাটি বাৰী মোৰ অলপ লেনা দেনা আছিলে। হয়। লৈ পেলাই লৈ মই বেংকৰ পৰা 7 লাখ টকা খুব অনুৰোধ কৰি উলিয়াই লৈ আহি পেলাই বেংকৰ মুখেদি পাৰ হৈ পেলাই ঠিক মই হাওৰাঘাটৰ শংকৰদেৱ শিশু নিকেতনৰ বিহু ফাংচনৰ যিখন ফিল্ড, ফিল্ডে ক'ব, হয়। ফিল্ডে ক'ব, ফিল্ডখনতে মই এনেকৈ সোমালোঁ গেটটো, তাৰ আগতে মোৰ পিঠিত দেখাই দিম দেই এইটো মই বাৰু। হ'ব, নালাগে, এই, হ'ব। পিঠিত এই লেতেৰা বস্তু এটা পেলাই দিলে। ল'ৰা এজনে ক'লে, "আপোনাৰ পিঠিত এই লেতেৰা বস্তু পৰি আছে।" এনেকে মোক হাতটো দি দিলে। দেখিলোঁ যে মই এইটো কিবা গু-চু পেলালে নেকি? চাইছোঁ যে নাই, নহয়, লেতেৰা বস্তুৱে। তাৰপিছত ক'লে, "আপুনি নুধুলে নাযায়।" তাৰপিছত মই পানী বিচাৰি তাত এই মিটিঙৰ ফাংচন, বিহু ফাংচন য'ত হৈ আছে, মানুহ অলপ সেৰেঙা। শংকৰদেৱ শিশু নিকেতনৰ স্কুলো ছুটি হৈছে। তেনেকুৱাতে মই চিনটেক্স এটা পালোঁ আৰু এই one time water বটলৰ এটুকুৰা পৰি আছিলে নতুন। সেই টুকুৰা লৈ মই এনেকে ধুবলৈ ল'ৰা এটা পালোঁ। ধুবলৈ পানী এনেকে ধুওঁতে ল'ৰাটোক ক'লোঁ, "এই ভাইটি, মোৰ এইখিনি দি দি আছে, মই দেখা নাপাওঁ।" সি কৈছে, একো মাত দিয়া নাই। সি কিন্তু বেগটো চাই আছে, মই ইমান ফ'ল' কৰা নাই তাক। সৰু ল'ৰাটো, 12-13 এনেকুৱা হ'ব নেকি ল'ৰাটো, বা অলপ বেছিও হ'ব পাৰে, 14মান হ'ব পাৰে। তাৰপিছত সি কৰিছে কি, মই এনেকে পানী চিনটেক্সটোৰ পৰা ল'ব ধৰোঁতেই, এনেকে দিওঁতেই বেগটো এনেকে থৈ ল'লোঁ মোৰ ওচৰতে। সি নোৱাৰোঁ বুলি কৈ এনেকে ঘূৰি পেলাই লৈ বেগটো লৈ দৌৰ মাৰিলে। তাৰপিছত মই এনেকে চাইছোঁ যে বেগটো নাই। তাৰপিছত ময়ো তাৰ পিছতে দৌৰিলোঁ। ঠিক মেইন ৰাস্তা হাওৰাঘাটৰ, বিহু ফাংচনৰ যিটো মূল গেট, মূল গেট নক'ব, ভিতৰৰ যিটো গেট ৰাস্তাটোৰ, তাৰ কাষতে দুটা ল'ৰা ৰৈ আছিলে বাইক লৈ। কিমান টকা আছিলে? টকা মোৰ 7 লাখ টকা আছিলে আৰু বিস্কুটৰ পেকেট এটা, তাৰপিছত ঘৰৰ কাৰণে লৈছিলোঁ আৰু বিকাজী চব কোচ ভুজিয়া পেকেট এটা। এই বাইক যে ৰখি আছিলে, হয়। এই ৰখি থকা কেইজনে তাতে উঠি গ'ল নেকি ল'ৰা? তাৰ ল'ৰাটো উঠি যোৱা মই প্ৰত্যক্ষ কৰি মই দৌৰিলোঁ, কিন্তু মই এজন ল'ৰা সহায়ে মোক কৰিলে, কিন্তু তেওঁলোকে মই গাড়ীখন, বাইকখন ঘূৰাই লৈ তেওঁলোকক পিছা কৰোঁ মানে সিহঁতি বহুত দূৰ পায়। এতিয়া কোনটো ৰাস্তাই গ'ল মই ধৰিব নোৱাৰিলোঁ, আমি উভতি আহিলোঁ। কোন বেংকৰ পৰা ওলাইছে? হাওৰাঘাট ষ্টেট বেংকত। লগে লগে আৰক্ষীক জনোৱা হৈছিলে আপোনাৰ? আৰক্ষীক মই লগে লগে বুলি অকণমান পিছত আহি, কিন্তু মই খোজকাঢ়ি আহিছোঁ থানালৈ। কেইটামান বাজিছিলে? এটা এনেকুৱা হ'ব নেকি, সময়টো মোৰ চাবলৈ ধৈৰ্যই নাই। কি নাম আপোনাৰ? মোৰ নাম কৃষ্ণকান্ত দাস, ঘৰ লাংহিন পামগাঁও। মই এজন ৰিটায়াৰ্ড শিক্ষক। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.